Ya, kami berada di Mangga Dua. Secara lokasinya, nanti kami akan share lebih lanjut dan lebih detail. Mangga Dua. Rata-rata urang awak sadunia, sabagian urang